King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Pauli ning e mi pamananggap king katuliran at katapatan keka at karing kapatad mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pauli ning e mi pamakitulad kang Jose king pamaningat na king kamarinayan ding aliwa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Pauli ning maralas ming e pamanupad karing utus mu at kaburian, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, ikaming magkasakit king sadya ming pupusanan, pauli ning pamikasala a kekami menalipan. Itimawa mu ke sana, kapamilatan ning bayung pangabait a babie ning Anak mung kekaming paninayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, datang mu rin ing aldo, nung kapilan mamili kung metung a ari, a manibat karing palipi nang David, at maging anti ya keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid at ing hustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibiebie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu yang kekatamung talapagligtas. Datang mu rin ing aldo, nganang sasabi ning Ginu, nung kapilan ding memalen, e na la kapilan man sumpa kanaku bilang mabie Dios, a milual karing memalen ning Israel king labuad na ning Ehipto. Nune sumpa la kanaku bilang mabie Dios, a milual karing memalen na ning Israel, ibat king bansa king dane norti, at karing sablang aliwang bansa, nung nu ku la inugse. Kanita manuknangan na la king mismung sarili rang bansa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. O Dios ko, ing kekang ari kekayang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Purian ya ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud papasari karing makapagmulalang dapat. Purian yang alang angga ing mayupaya nang lagyu, mananu na sanang kumatmu ya king ligaya na ing yatu. Amen. Amen. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Parangalan taya ing mayap a balita. Meka keni pamuntuk ning matuang Israel, talapamie ning batas kang Moises king bunduk Sinai. Iligtas mu kami kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang indu na at i Jose, atin lang pitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria makilaman ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na, metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag a marine i Maria, inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan neng makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana keya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunuan ing balausnan meng pakikasalan i Maria, uling ing kagli na milyari ya king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ika ausan meng Jesus, uling ing magligtas king kayang balen king kayang pamikasala. Milyari iti ing sabla ban matupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta, kumagli ya ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel. Ngana wari, ing Dios kayabe taya. Inyang megising i Jose, tiparan na ing inutus na keya ning anghel ning Ginu. Pikikasalan ne i Maria. Dapot e ne tekinan i Maria, angga na king bait ne ing metung a anak a lalaki, a pemalaguan nang Jesus. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nung lawan taya ing Dios king mata na ning kekatang pangatau, no? Nung lawan taya, sanakan taya ing Dios king mata ning kekatang pangatau, sabian tamu, ing Dios, God is madly in love with us. No? Itang kasabian da reng mipaglolo, no? Potang buri neng buladasan ning kapartner na, "I am madly in love with you." Pero ing Dios, e ne man mamuladas, uling pepatutuanan na nung makananu na katang kaluguran. At balamu, king panlalawe ning tau, no? Balamu nung lawan ye, balamu mangataranta ya ing Dios king pamipasyag nang lugud kekatamu, no? Tandanan yu, ing Dios tamu, metung yang komunidad, metung yang pamilya. God is a relational God, atamu, no? It's a family, it's a community. Pamilya ne ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Inyang lelangan na katamu ning Dios, lelangan na katamu munang dili uling kaluguran na katamu. Ini ulit-ulitan ku, kasi dapat maging masala king isip tamu. Lelangan na kata ning Dios, e uling kailangan na katamu. Ing Dios ala yang kailangan, tandanan yu. Uling ganap ya king kayang pangaDios. No? Ing pamaglalang na kekatamu, e mekaragdag, e mekabawas king pangaDios na. No? So, lelangan na katamu, e uling kailangan na katamu, ala yang kailangan. So, bakit lelangan na katamu? Lelangan na katamu, uling kaluguran na katamu. E kasi parehu itang kailangan da ka ampong kaluguran da ka. Kailangan da ka para kanaku, para panusigan mu ing buri ku, ban katmuan mu ing pamangailangan ku, na ban mipasno ku king kanakung pagnasan. So, ing kaluguran ku ing sarili ku. Ne, makanyan, no? E makanyan. Makibat na ku man, bubuhan ta balu kung ikaw mamatukba. E makanyan? Sisi pa mu. E, bale, bale, no? So, lelangan na katamu, uling kaluguran na katamu, no? Itang, kasi kailangan da ka para kanaku. So, aliwa kang kaluguran ku, ing sarili ku, ing kaluguran ku, no? Anya potang e ra na ka kaluguran, ugse ra na ka, paglibe ra ka. Tama niyan? Nya pin de, dakal lang makiasawa ngeni, dakal lang mipagkawani ing miasawa. Uling e no man talagang mikalugud e. Kailangan ya mu ning metung at metung. Potang e na ne kailangan, either na palitan ne, o kaya dagdagan ne. Na? Nya pin deng asawa yu, potang magbabai la or what, o makipaglalaki la or what, e ko kakarugas alu. Uling manatili kong number one. O ita mu, dagdagan na kayu, atin yang number two, three, four, five, six, nung pilan la reng agyu na, no? E ko masakit a lub, uling manatili kong number one. Potang e na na ka kailangan. Ing Dios, lelangan na katamu, e uling kailangan na katamu, nune uling kaluguran na katamu. Nang buri nang sabian, pamialiwa ning kailangan. So, kailangan da ka para kaku. Kaluguran da ka, babie ke ing sarili ku keka. Dadake ke ing sarili ku keka. Ing maulaga kanaku, aliwa ing sarili kung tula. Ing maulaga kanaku, ya pin ing tula mu a kakung kaluguran. Ya pin ita ing kabaldugan na ning lugud. At ya pin yan ing lugud na kekatamu ning Dios. Nya sabian kung mangataranta ya. So, lelangan na katamu ning Dios. E na na inisip ning Dios na misan ing aldo pagtaksilan taya or what, basta't king pamaglapo, no? With this overflowing love, no? We are the fruit of His overflowing love. King pamaglapo ning lugud na ning Dios, itamu ing meging bunga na. Itamu, ina na inisip ning Dios, misan e aldo pagtaksilan taya. Anyway, nang milyari, pigtaksilan taya. Pigtaksilan taya. Nang gewa na rugu ning Dios, migdisposisyun ya. Pasibayu mangataran taya na, kaya ang karening kakung kaluguran a reni, binye ne ing anak nang pakamalan. Binye ne ing anak nang pakamalan. Ban manatbus kekatamu. At e pa satisfied kanita. Kaybat na katamung inatbus, balu na maina tamu. Binye ne ing Banal a Espiritu na. Ban maging kayantabe tamu king makabang pamaglakbe papunta king kayarian na. Uling, tandanan yu ing Dios, metung ya mu ing tula na kekatamung sablang lelangan na. Nanu ing tula ning Dios? Datang ing panaun, potang malulut na, itamu ngan magbalik ta kaya. Asahan nang alang mewala metung man kekatamu. Uling kaluguran na katamu, balang metung kekatamu, na balamu mu, itamu na mu ing tau keti king yatu. Makanyan na katang kaluguran ning Ginu. Inya pin, God is madly, madly in love with us. Mangataran taya rugu, e na balu nung nanung panyaptan na alang-alang kekatamu. At least ken mu mang panlalawe na tamu bilang tau. Makanyan tayang akakit nung pakasaglawayan tamu at sanakan itang papakit nang lugud kekatamu. Binye ne ing buung kadiosan na kekatamu. At iti midinan katuparan, ha? Anyang ibait ne Jesus. No? Anya pin king ebanghelyung mebasa ngeni, nung dimdam yeng miamasamas, no? Ini Maria, makatagulan ne yang kasal kang Jose, dapat bayu la mikasal, ha? Mabuktut ya i Maria. Megulu ya isip i Jose, nanung gawa na, no? Uling tau ya nganang banal at makatuliran, e ne rugu buring mipahamak ki Maria. Uling ketang makanyan a klaseng kabilian, mebuktut ka, at ing buktut mu, aliwa itang makatalagang ikasal mu ning metung a babai, ay ing parusa ning babai, kamatayan kapamilatan ning basibas batu. So, e na buring malyari yan. Nya megulu isip. Pintalan ne ning anghel. Inyang mipatudtud ya. Siguru ku king sakit na lub, king kaguluan na isip, no? Ha? Mipatudtud ya. Inyang matudtud ya, pintalan ne ning anghel. At sebian na ne, e ka mikaganaka. Pakikasalan me. E ka mikakunung pakikasalan me i Maria. Uling ing buktut na king upaya ning Banal a Espiritu. No? Ibait neng metung a lalaki at mayaus yang Jesus, no? Ban matupad ing ula ning kasulatan. Ing metung a dalaga, no? Mabuktut ya, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at mayaus yang Emmanuel. Emmanuel. Buri nang sabian, ing Dios kayabe taya. So, yapin ya ning pake ning Dios. Manatili ya kekatamu, paramdam na, parasa na kekatamu. Uling maralas ing malilyari king Dios, makiugnayan ya karing tau kapamilatan ning Espiritu. E taya akakit, kapamilatan na ning metung a tiyup na ning angin, no? Ngeni, migpakilala ya. Pepatunayan na, peparamdam na, pepalasa na kekatamu, nung makananu na katang kaluguran. At makananu, dinaun ne ing bie na ning anak na, alang-alang kekatamu. But greater love than this no man has, that he lay down his life for his friends, for us. Nanu pang higit a lugud kesa king idaun me ing bie mu king kekang kaluguran? So, yapin ya ning pepatunayan na ning Dios. At king makanyan a paralan, ing Dios, mekisaut ya kekatamu, mekiabe ya kekatamu, inabayan na katamu ning Dios kapamilatan nang Jesus. At nanu ing meging bunga na niti? Lawan taya i Jose. Akilala tamu't panamdaman ing pangayatsu na ning Dios. Nung makananu kabaldugan ing pangayatsu na. Tandanan yu ngana, i Jose metung yang banal at makatuliran. Buri sabian, banal at makatuliran, no? Maniwala ya, magtiwala ya, kaluguran ne ing Dios. Kaluguran neng Jose ing Dios. At uli ning lugud na Jose king Dios, nanu man dugu ing sabian na ning Dios, mamintu ya. Ala metung man king Banal a Kasulatan a mebanggit king i Jose, mig-complain ya, pero panamdaman na ing sakit, manamdaman ya, Pero busal ning kapanamdaman a masakit a mangapalyari kaya, uli ning lugud na king Dios. Uli ning lugud na king Dios, no? Pemintuan ne, penusigan ne. Na balamu pepakit nang Jose na higit neng kaluguran ing Dios kesa ketang nung nanung agawa na ning Dios kaya. He loves God more than what God can do to him. He loves God. Pakiramdaman ye ini. Kaluguran ne ing Dios, higit pa ketang nung nanung agawa na kaya ning Dios. Na balamu mu kang Jose, e na maulagan nanung gawan mu kanaku. Uling gewa mu na ngan, binye mu na ngan kanaku ing eganagana. Balu ku kaluguran mu ku, ing pigagap ku ngeni, makananu ra kang luguran. Anya, kitmuan a kapamintuan. Isipan yu namu, ha? Papayasawa ne kaya ing metung a babaing mabuktut na. At sinabi na kaya, king upaya ning Banal a Espiritu, keng balu, keng pamalak yu, aintindian nang Jose ini? Ala yang aintindian ni Jose kanini mu naman. Ngeni aintindian, makananu yang muktut ing asawa ku. Kinis kyang mamaltuk, ngeni bubuktu ya. Ay, na balu. Ay, kasabian ning anghel, king upaya ning Banal a Espiritu. Makananu? Pero uling iti yang kaburian na ning Dios, e ka mikaku nung pakikasalan me. Okay, pakikasalan me, aku nang bala keka. Pekikasalan ne, tinggap ne. Na, ating masakit, o ini. Inyang ibait na nya mu. Ala yang lugal king pipaglayunan. Ikang metung a pengaring lalaki, pidala-dala me ing asawa mung mabuktut, uling kailangan, dapat ya kasing magpresenta, no? Uling papalista na la ning ketang panaun a ita, ding sablang memalen ning Israel, na? At agpang ketang nung kaninu la lahi, lahi na ing David, anya minta la king Bethlehem, uling ya pin ing lugal nang David. So, karin la pepalista. At kabang malilyari ita, o ita, miyaldo ya i Maria. At ala yang pipaglayunan. Magugulu la, e ka magulu, e banu karin medali, mabuktut ya, manganak ne, sasingsing na, mag-labor ya, ala yang lugal. Kaybat dugu, ala yang alimang paglugalan. O ita, miras ya ketang metung a lalabangan da ring animales. Tandanan yu, lalabangan da ring animales, mabuluk, mabantut, marinat, et cetera, et cetera. The lowest, pekamababang kabilyan dugu, karin e beit ing kayang anak. Nung nanung di neng penamdaman nang Jose, ibait ne ning asawa na ing anak a ini king metung a lalabangan, ala man rugung bale, e memintu ya rugu king masakit nang panamdaman. At inyang mibait ne, pasibayu na, anu, pitala ne naman ning anghel, ngana, itakas me ing anak. Idala me king Ehipto. My God, itang travel from Bethlehem to Egypt. Ay, e biru-biru. Pilan aldo itang itake, itaklayas me ketang makanyan a lugal. Ha? E biru-biru. E biru-biru. Ha? Dakal a pagsubuk. Pero ala yang complain. Anggang inyang tutuki, ibalik me ing pasibayu. This time, dala me king Nazareth. Ya pin yan, ing taung mekakilala king Dios. Ing taung mipagkaluban Dios. Mipagkaluban yang Dios. Ing Dios mekituknang ya king pusu na. Ing Dios tinggap neng Jose ing Dios king kayang kasalpantayanan, king kayang kababan lub. Liguran ne ing Dios higit pa king nung nanung agawa na ning Dios kaya. So, ya pin yan. Alang pakundangan. Ha? Alang pakundangan. Alang kondisyon. Memintu ya. Masakit, masakit. Pemintuan na. Uling kaluguran ne ing Dios. Ha? Kaluguran ne ing Dios. Bale ho, ing malilyari kekatamu, halimbawa, ngening pandemic a ini, gagaga tamu ngan, sasingsing tamu ngan, ha? Masisira tamu lub. Kapilan mapupus ining dipa ning mayap a pandemic a ini? Kapilan kaya maging normal ing bie tamu? Kapilan ya kaya ma-discover itang vaccine? Magugulu tamu isip. Magugulu tamu isip. Deng aliwa la, deng aliwa, ating mag-suicide, bale, dakal a mamag-suicide. Uling ala lang akarapat. Ala lang akarapat. Ha? Masisira la lub. Ha? Dakal lang mengasalaw lang bie. Ha? At mikakunu. Ha? Ngening panaun, dakal lang tatakut. Tatakut, mabibie king takut, pota miyawa ku, pota mika-COVID ku, pota rugu reng pamilya ku, et cetera, et cetera. At kaybat, uli na ning kasira na ning komersyu, no? Dakal ing kakaluluan, lalung meragul ing kakaluluan. Magugulu tamu isip. Magugulu tamu isip. Sibukan yu na king bie yu, ngana ning Banal a Kasulatan. Ing Dios, kayabe taya. Sibukan yu nang menahimik ing pusu yu. At pigunaman ye ining katutuan. Ing Dios, kayabe ke. Kayabe ke. Kayabe ye. Balang metung. Subukan yu mung pigunaman ita. Nung kayabe me ing Dios, nung paniwalan mung kayabe me ing Dios, dapat kang mitakutan, dapat kang magiligalig, dapat kang masiralub, kayabe me ing panibatan at kaganapan ning bie. Kumarug ka, daranup ku, tatakut ku pota mate ku. So what? Nung kayabe me ing Dios. Ing Dios yang panibatan at kaganapan ning bie. Mate ka man, kayabe me ing Dios. Pagkaluban na kang bie, alang angga. O nanung takut mu? Dumanup ka? Ha? Mate la reng pamilya mu? Mate ta ngan e. Ala namang e mate kekatamu. Dapat kang tumakut nung balu mung ing Dios atyu ya keka? So, no, ining Paskong daratang a ini, Paskong daratang, no? Atin kayang Pasko keng daratang a Pasko ngeni, mapagmasusyan ya ing Pasko. Nanu ya kayang klaseng Pasko ing pandemic? Makabalu tang takut. Nung balutan me ing takut ing pusu mu, ay talagang ala yang kabaldugan ing Pasko. Pero, nung ing pairal mu keng pusu mu, ing Dios, patunayan na, at pepatunayan na, atyu ya kekatamu. Dapat kang tumakut? Anggang nanu pang malyari? At ya pin yan, ing idala tamu karing kekatamung kapatad a masisiralub. Itamung tutung maniwala king ing Dios atyu ya kekatamu, patunayan tamu. Ing taung kikilala king Dios, atyu ya kaya, ala yang takut, ala yang ligalig, o dapat kang maligalig. Ing Dios atyu keka. Piguna mu na ita. Kilala mu na itang katutuan a ita. Pota galang angga ya keng daramdaman mu. E me pa talagang tenam at penamdaman keng pusu mu. Nyang ini paparamdam ne kekatamu ning Ginu. At iti yang munye kapayapan, busal ning kagutgutan. Ing tanggapan me ing Dios king bie mu. Wa, e na buring sabian ing milako ngan ing egana-ganang sakit a ini kagutgut. Ali, kasi sangkap ne ning kekatang pangatau. Anggang nanu ka pa, maniwala ka king Dios, e ka maniwala king Dios. Danasan mu ing egana-ganang dusa at kasakitan a ini. Uling munan dili, dusa at kasakitan, e naman menibat king Dios, menibat king tau. Busa, bunga na ning kekatang kasalanan. Egana-ganang kasakitan, bunga ning itamung mikikararap tanan, aliwa ing Dios. At ing Dios magligtas ya. Tandanan, ing Dios magligtas ya. Ing Dios mangaku yang bayung bie. Ha? Balamu sabi, e ku tatakut, abe yu ku. O dapat kung tumakut, o dapat kung maligalig. Abe yu ku. Pepatunayan ku na yan nung makananu kung kaluguran. Bakit ku tumakut? Nanu dapat yung itakut? Itamu ngeni, sablang sasalpantaya, itamu ing magdala kaya. Itamung magpatune na atyu ya kekatamu ing Ginu. E tamu dapat tumakut. Kayabe taya ing Ginu. Kayabe taya ing Ginu. Napin ing metung a kasabian, ngana, a life with God is an endless hope. A life with God is an endless hope. A life without God is a hopeless end. Is a hopeless end. Nung atyu keka ing Dios, dapat kang masira lub. Atin mung ating pag-asa. Atin mung ating pag-asa. Me-COVID ka, mete i ima mu, mete i tatang mu, mete ing pamilya mu, mete ing anak mu, me-COVID la. So what? Ating Dios a manibala kekatamu. Yang bala ing Dios kekatamu. Yang bala ing Dios. At kaluguran na ka ning Dios. Aintindian yu? Aintindian yu? Ha? Dapat kang tumakut. Ha? Hanapin mu naman ing kasebian. Ha? Nung mawala ya ing business partner mu, ating pangaliwang pwede mung kuanan. Ha? Nung mawala ya ing BFF mu, atin ka pang pwedeng maging kaluguran. Nung mawala ya ing Dios mu, nu ka munta? Anya pin, life without God, ha, is a hopeless end. Ala na kang pagsakdalan. Patse ing Dios kelingwan me. At maralas ing malilyari ngeni. Ditak mung pagsubuk, ha? Kakalingwan taya ing Dios. Ditak mung pagsubuk, parsalanan taya ing Dios. Ditak mung pagsubuk, sisisian taya ing Dios. Balamu mu ing Dios, yang panibatan na ning sablang kasakitan. Ali e. Sablang kasakitan, panibatan ning tau. Ha? Ing kamulangan ning tau. Ing katakawan ning tau. Ya pin yan ing panibatan na ning sablang kasakitan. Aliwa ing Dios. Ing Dios mamantabe ya. Ing Dios magkalub yang bie karetang mengamate. A manalig kaya. Manalig kaya. So, ya pin ini. Itamung tinanggap king Dios, ipagkalub taya ing Dios karing aliwa. Kapamilatan ning tetagan tamung panalakaran ing katutuan king Dios atyu ya kekatamu. Uling atyu ya kekatamu, e ta masira lub. Atin mung ating pag-asa. Nanu man ing malyari, ating pag-asa. Datangan na ka man ning kamatayan, atin ka pang pag-asa. Ing pag-asa mu, e pin ing bie alang angga a pangarap na ning Dios kekatamu, ing miras tamu ngan kaya. Anya itamung magdala king Dios karing kaparatang taung masisira lub. Kapamilatan ning tetagan tamu, kapamilatan ning tepangan tamu, uling balu tamu, ing Dios who is madly, who is madly, who is madly in love with us, ing Dios a maluluku king lugud na kekatamu, kayabe taya, kayantabe taya, at kapilan man e na katamu lakwan. Ing maulaga mu, kilalanan taya at manalig tamu kaya. Alampasan tamu ing nanumang kasakitan at pagsubuk king bie tamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tang atsu banua. Birian nang mibait ya ing kayang anak, ing Birhen Maria, ban iligtas ing pamilya ning tau. Nga tamung manalangin, maging tapat ke sana keka, O Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing Santa Iglesia, sumulung ya king lugud nang mipakit king upaya ning dibinung grasya, a pagkalub ning talapagligtas. Ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing yatu, maniwala ya king magligtas nang upayang Kristo, at mipabandian ya king kalam ning dibinung lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ding talasawa, apakit da king pamisanmetung ning karelang katapatan at lugud king metung at metung ing upaya ning grasya ning Dios king matrimonyu. Ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban itang ngan, lubus tamung magtiwala king lugud at katapatan ning kekatang dibinung talapagligtas. Ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. O Dios a Ibpa mi, king lugud mu atatangalan mi ing upaya ning grasyang pakalub nang Jesucristo a Anak mu karing manalig keya. Mananu na sanang ding sablang pengari at anak, antabayanan no ning kekang lugud, kabang tatalakad do ring bale a nung nu magari ing kapayapan at pamisan metung. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipuri ka, Dios, metung sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing tinape ampang mi keka, tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Ipuri ka, Dios, metung sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ing alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, idala na ke sana niting Eukaristia king bie nang alang angga ning kekang Anak a mete ban mikabus kami king kamatayan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sadya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin. Kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, Darilat mi ing kekang ligaya, lain makebe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ing sipun ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, Santa Monica, kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kakambe ning Banal a Espiritu, keka sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kami alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Timpang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Ini i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pakalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Gampanan ta ne pu ing second collection. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, tatanggap keng pakalulu king kekang Santa Iglesia. Isadya mu ke sanang magmasusi, kambe ning matampang dangalan, king daratang a kapiestan ning kekaming pangayatbus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging matatag tamung mamarap king nanumang pagsubuk at kasakitan, uling ing Dios kayabe taya. Salamat king Dios.